Hola y muy buenas a todos, y hoy te muestro cómo ajustar el volumen de los efectos de sonido en Immortals of Aveum. Pues bueno, primero entramos en configuración, luego seleccionamos audio y aquí tenemos volumen de los efectos de sonido y ajustamos a nuestras necesidades, por ejemplo a 50, aplicamos los cambios y ya está. Y bueno, si te ha gustado el vídeo, si esta información ha sido útil para ti, deja un me gusta y no olvides suscribirse al canal. Hasta luego.